Puila chini joto media rokno, norok jotono sio, tini chini kwtal Honorable CEM, TTAADC, Scheduled Autonomous District Council ni bisingtwi kwtal chongjakmani yagulo. And norok jotono sio, chwng tabuk bo thaio bachajak, chwng tabuk pra council bwskango phai bachajak. O jagao chini uklogo tongo thwiplaiya. Chwng bono thwiplaiya no ma hwno, tamni borok wngkha chini borokni bagwino chwng tini TTAADC Sixth Schedule Autonomous District Council borokni netritwo no chwng tini mano hwnwi chwng abo chwng itihas laibuma tong hai se. Borok wngkha chini thwiplaiya Samacharan Tripura, thwiplaiya Nogendra Jamatia, thwiplaiya Drau Kumar Reang, thwiplaiya Roti Mohan Jamatia tei tabukni bortoman BK Rangkhol tei Sir Harinath Debbarma ni netritwe. 1967 ni simi 1984, 23rd August 1984 ni simi. Amo hai khe choba khaiwi 18 bosorni andolon khaiwi Autonomous Sixth Schedule chini tei dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi chwngno kaisa land chwngno kwlangwi thangmani. Omo sudu a jorao borok kisu uansukya je abo sudu ekjon, kaisa community Tipra rokni bagwi simi ya, ekta sudu Jamatia ni bagwi ya. Sara Tripura ni Tiprasano rwgwi 18 bosorni andolon khaimani yagulo chwng tini o laibumao chwng tini chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwo chwng tini borokno muituni mangpili hwnwi bongno tei chwng muitu khaiwi borokno chwng tini bo sakao tongtwtwi chwngno hamari khaitong hwnwi chwng tini bongno oro jagao bongni mangpilio chwng tini muitu khai se. And norok jotono sio tabuk oro mangthong kaitham se tongo. Chwng bwskango chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwo bwskango teibo murti pholokjaknai, aborok wngkha chini Drau Kumar Reang tei chini Sir Roti Mohan Jamatia ni borokni murti bo chwng bongni mangthong bo chwng oro kaijaknai hai se. And mo hai kheno ang koinani muchungo chini sara Tripura ni youths tei joto Tiprasa rokno hai se. Kogwi ta thani chini Sixth Schedule manmani, omo kaisa laibuma, kaisa itihas, kaisa chobani bisingtwi mano hai se. And o choba bubagra tabuk taisa kwthang khainani bagwi nono ano ringwi tongo hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo joto Tiprasa rokno phaidi chwng pal baksa khe chini Sixth Schedule Autonomous District Council o nini ani wngwi chwng jotono obono chwng protect ma khainai hai se. Abo chwng as a Tiprasa hani bwsa wngwi omo chini daitto, chini hano chwng rokha khai tongnani bagwi chini thwiplai leaders rok chwngno kwlang thangmani o hano chwng kokhono poknani kok ya. Hambai.